Combattez la toux grâce à cette boisson naturelle à base d'oignons et d'ail. La toux est un symptôme incommode qui se produit quand le système immunitaire détecte certains virus ou bactéries dans les voies respiratoires. C'est un mécanisme de défense qui, grâce à une vidange explosive de l'air des poumons, permet d'éliminer les germes et les agents externes nuisibles à la santé. En général, elle s'accompagne de la production excessive de glaire, de congestion et d'inflammation de la gorge. De plus, étant donné qu'elle est fréquente pendant la grippe et le rhume, elle peut également produire l'irritation des yeux, des maux de tête et un mal-être généralisé. La bonne nouvelle est qu'il existe des remèdes sans naturels qui, grâce à leurs composés, fortifient le système immunitaire et accélèrent la récupération de ces maux. Dans cet article nous allons partager avec vous un traitement à l'oignon et à l'ail dont les effets antibiotiques et expectorants sont très utiles pour combattre la toux. Boisson naturelle à l'oignon et à l'ail pour combattre la toux. La boisson naturelle d'oignon et d'ail est un ancien remède aux propriétés antibiotiques qui après consommation contribue à réduire la gravité de la toux. Sa haute concentration en agents anti-inflammatoires, expectorants et antiviraux est extrêmement utile pour débloquer les voies respiratoires face aux cas de grippe et de rhume. Autant l'oignon que l'ail contiennent une grande quantité d'allicine, qui en plus de son odeur particulière, leur confère des effets médicaux très puissants. Les bienfaits de l'oignon contre la toux. L'oignon est un des légumes qui s'utilise le plus en gastronomie, pour la saveur qu'il apporte au plat mais aussi pour son haut contenu nutritionnel si bénéfique pour la santé. Pendant des années il a été utilisé comme source importante en vitamines, minéraux et composés antioxydants. Ces derniers, après absorption dans l'organisme, fortifient le système immunitaire et les processus chargés d'éliminer les toxines du corps. Leurs composés sulfuriques ont été classés comme de puissants antibiotiques et anti-inflammatoires car ils sont indiqués pour traiter les affections provoquées par les virus et les bactéries. On lui attribue aussi les effets mucolytiques et expectorants qui sont très efficaces dans le traitement de la toux et l'expulsion des glaires. De plus, c'est un tonique naturel pour les conduits respiratoires qui facilite leur désinflammation et épuration. Les bienfaits de l'ail contre la toux. L'ail est un condiment qui a fait partie de milliers de cultures dans le monde entier depuis des siècles. Sa saveur piquante et ses propriétés nutritionnelles l'ont converti en l'un des ingrédients indispensables de l'alimentation de millions de personnes. Dans ce cas précis on le distingue pour ses effets antibiotiques et expectorants qui contribuent à éliminer les germes provoqués par la toux. Ses atouts et son action anti-inflammatoire facilitent le nettoyage des voies respiratoires et la désinflammation. En même temps, il aide à renforcer le système immunitaire pour augmenter la production des anticorps qui détruisent les virus et bactéries. Comment préparer ce remède naturel à base d'oignons et d'ail? La boisson chaude à l'oignon et à l'ail est une recette très facile d'élaborer et contrairement à d'autres produits commerciaux contre la toux, elle n'engendre pas de réactions secondaires indésirables. Bien que ce ne soit pas un traitement miracle pour soulager cet état, sa consommation est un excellent complément pour diminuer les symptômes de la toux. Ingrédients. 2 tasses d'eau, 500 ml, 1 bar-oblique 2 oignons moyens 2 ail crus. Préparation. Incorporez les 2 tasses d'eau dans un récipient et placez-le à chauffer à feu doux. Coupez l'oignon en lamelles et émincez les ails. Lorsque l'eau est à ébullition ajoutez l'oignon et les ails crus coupés. Réduisez le feu et laissez cuire pendant 2 à 3 minutes ensuite,
Attendez que la préparation refroidisse à température ambiante jusqu'à ce qu'elle soit apte à la consommation. Servez une demi-tasse de la boisson et buvez-la en petites gorgées, le plus chaud possible. Consommez-la dès les premiers signes de la toux ou de la congestion nasale. Renouvelez la prise 3 à 4 fois par jour, en fonction de la gravité des symptômes. Consommez-la comme complément du traitement jusqu'à sentir une notable amélioration. Vous êtes prêt à essayer ce puissant remède naturel si vous ne l'avez jamais élaboré et que vous souffrez des symptômes de la toux. Suivez les instructions et découvrez par vous-même son action pour la contrôler.